Dia waktu nama dia mah, coba, aku cek video kali nak. Ini itu yang foto. Menteri Rangba Kejela Konrad K. Sangma, ulale jungo iki katu katni kidong hatura hadien kejingnya kulmar, kabelaja dangshen. Ha kani kejingle jungo jungu, ulaya kendu iki nong shong shnong bat bishar benya ya kejinglong jingman, ha kijaka bapher. Menteri Rangba, ula ai khubleiru iki patba namar bakila penne ya kejing shong shngai, bat kejing trelang ban pen phai biang, ya kejinglong jingman ha kasal. Ha kejuk kapor bon ki patba kilami bani shim benta ha kijing pin khoch nong ha keleng ki benta jong katura kinong trei mon sngo bha ki kin hon patba bat kinong yalam shnong kilaya trei lang bat pin kho ki jabo bat ki tiar ki bla sha pin julor hadien kijing kolmar la yo I ki brio ki be trei lang ban pin kho ki surok banweng ki tiar ki bla jon bat ban pin bhapan ki jaka patba kani ka jing persyang ka penpaw ka min sim jing eteli jong kinong shong shnong ki belami bantai pan bar wanra biang ya ka jing em ka basuk basan hasor tura Amada o surani NPP office na taurita atsin lakan bijalo ko parang pulakinga tentang mandirang bijalo tentang biap rangko nosto ka attack ka falsua aro NPP office ko ba tentang mansa magsungin party office ko ba target ka kaya sa namin to kuma party ko attack ka na mamung nang mani dum jatsin hindi ba dalo yung political line ng kate dalo yung NPP office ko dalo siya check ka kadiya ka nas ka nga mamang tabat nga kaya hindi ka man nga ogiza chanchiza jirangan dalo yung kodakatsin ubos sa nikri sumba sa stipumakin. Hindi ba nga party ni Mandirang na beses kunas ka? Dalo ya Mandirang jira nga nagsini party office ko suwatsin. Kaya dahil sanchina ba nga party office ko suwatsi isang NPP ko punat na magin. Hindi ba sa kanchim biya NPP de Mandirang ni Katong Rosa. Hindi kami mamang saloba NPP ko punat naman Jawa yung office ko ba nga araw ng batirkin araw party ko ba araw black pate umongin ang sino organization ko ba kin niya sumali pa ko nga party ni black hindi ba karang na leader ang nga ya sumali pa ko ka nas tapos kila